çimenlik tablasında komutanlar avaz avaz. Hiç kimse yaralı ve şehitlerle uğraşmayacak. Ben ölürsem üzerime basıp geçin. Yaralanırsam yine önem vermeyin. Savaşta yerimize geçecekler tayin edilmiştir. Bu savaşta hiçbir ödül beklerim. Bunu vaat etmem. Edemem. Tek bir top mermisi kalıncaya dek ateş püskürteceğiz. O da sönmeye mahkum olunca yiğitçesine tüfeklerimize sarılacağız. Düşmana asla boyun eğmeyeceğiz. Emredersiniz komutanım. Gazanız mübarek olan. Gazamız mübarek ola. Topçular top başına geçin. 11 hazır. 12 hazır. Emir verilmedikçe kimse ateş etmeyecek. Boğaz ağzında ilk 10 zırhlının silüeti belirdi. Gemi motorunun homurtusu havaya titretiyor. 10 yüzen kale geliyor. Hayır. Arkada 800'den kale daha var. 18 yüzen kale. 600 top. Yaklaşın yaklaşın. Boğazdan geçmek neymiş? Gösterelim şunlara. Sabredin. Sabredin aslanlarım. Hele bir yaklaşsınlar. Hele bir menzile gitsinler. Kilitbayır yakınında Namazgah, Hamidiye, Mecidiye tablaları şiddetli top atışına tutuluyor. Bir dünya çullanmış üzerimize. Bir dünya çullanmış. Bir dünya. Yıl 1915. 18'indeyiz Mart'ın. Saat 11:45. Kara ve deniz toplarının ölüm dansı başladı. Hava, kömür, petrol, barut ve yanık kokuyordu. Yerle gök, ateşle su birbirine karışmıştı. Karanlık limandan yürüdü yavaş yavaş İngiliz gemileri. Ortadaki tabyalarımıza, Rumeli Mecidiyesi'ne ağız ağız ateş püskürdü. Pek tekin değildir Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz.
saat 17:45. Dönüyorlar. Kaçıyorlar komutanım. Gittiler. Geçemediler. Geçemeyecekler. Yanıyor bu yana farklılar yanıyor. Denizler yanıyor. Dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zırhları batıyor. El yok burada. Ayak yok. Gövde yok. Bir çift söz var burada. Geçiyorum dediğin, geçemezsin dediğin. Bu akşam asker zafer yemeği yiyecek. Etli kuru fasulye, bulgur pilavı, un helvası, başta Edremitli Seyit olmak üzere dileyene dilediği kadar ekmek. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Şehitler vatana eklendi. Ilık, güzel bir bahar sabahı başlıyordu. Taptaze çiçeklerle bezenmişti yamaçlar. Gençtiler. Yürekleri umutlarla doluydu. Hakları değil miydi yaşamak nice bahar? Durun ağalar, durun. Ahmetoğlu Akif. Buradayım ha. Sağ ol ha. Caferoğlu Süleyman. Durmuşoğlu Karali. Durmuşoğlu Karali. Durmuşoğlu Karali yok mudur? Durmuşoğlu Karali 3 gün önce şehit düştü. Bu cepheninden çıkan son mektuptur. Allah'a dua et. Düşman tırpanı. Devlet ağacını yolmasın ona. Altında dökülsün oğlunun kanı. Bayrağın gül rengi solmasın ana. Köyden biri geldi taburumuza. Meğer söz kesilmiş muhtarın kıza. Gece niyet tutup baktım yıldıza. Artık söyle o iş olmasın ana. Düşünme boş gelse posta tatarı. Siperden akım var yarın dışarı. Kadere razı ol uzun yolları. Bekleyen gözlerin dolmasın anam. Bugünlerde her zamankinden daha önemli muharebelere gireceğiz. Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Vatan yolunda şehit olursam bana ne mutlu. Ancak sana nasihatim var. Birincisi, benim için katiyen ağlama. İkincisi, eşyamın listesi ilişikte. Bunları sat. Ele geçen paradan mihr-i muaccel ve mihr-i müeccelini al. Üst tarafıyla bana bir mevlid okut. Eğer bunlar sana borcumu ödemezse hakkını helal et. Sana söylediğim şu sözü unutma. Şehitlik rütbesine ulaşırsam mahşerde elbet ruhlarınız birbirine kavuşur. Mülazım Zahid. Ay batıyordu. Son anda iki gözcü eninde birçok düşman gemisinin görülmekte olduğunu bildirdi. Çok uzakta büyüklükleri hareket edip
Etmedikleri anlaşılmayan gölgeler görüyorum. Bunlar ufuk çizgisini aşmış gemilerdi. 25 Nisan Pazar, saat 4:30. Sevgilbahir kıyısı, çıkartma yapmak için en uygun yer. Karaya çıkmak için hazırlanan 6000 asker. Yeni Türksel'in ardında Ezine Yahya Çavuş, takım komutanı Vedat Müşüker, tam gider, bekler, yarına sığınıp bekler. Koşuyordu. Bacaklarının ona kazandırabileceği en büyük hızla koşuyordu. Vatanın kendi yüreği bellediği için, vatanı kendinden öte gördüğü için, bedenleri taşlaştırmak için, taşlardan kaya yapıp boğazı kapamak için koşuyordu. Karşı tepeleri tutmuştu düşman. 6000 kişiye 65 insan. Oyanır kana çıkarma gemileri, kızarır denizin yüzü, kızarır güverteler, küpeşteler. Bu akıl almaz savaş 10 saat sürer. Tutunamaz, ilerleyemez düşman birlikleri. Gün batar ağır ağır, karanlık yoğunlaşır. Akıtılan kanlar katran rengine döner. Ezinili Yahya Çavuş ve Mehmetler birer birer şehit düşer. Öğlenden sonra saat 14'e kadar 12.000 kişi ve 2 dağ bataryası karaya çıkaran müttefikler donanmanın ateş himayesine rağmen bir türlü içeri ilerleyemiyordu. Çünkü bütün olasılıkları hesapladığını sanan generaller Mustafa Kemal faktörünü hesaba katmamışlardı. 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal hiç kimseden emir almadan savaşa kendi inisiyatifiyle müdahale ederek çıkarma alanına gelmiş, duruma hakim olarak düşmanın ilerlemesini ve içlere doğru yayılmasını önlemiştir. Denizler esen rüzgar, çelik kusmakta, kara balçık gibi gökyüzü, duman mı duman, çok bayır sırtları, ateş içinde, Arıburnu sahilinde, kum gibi düşman, filikalar, habire asker taşıyordu. Denizden alev saçan, o deniz ejderleri, çok bayır sırtları yanıyordu. Çok bayır sırtları ölüm kokuyordu. Bayıra tırmanıyordu. Önde bir büyük asker. Ardında bizler. Taşlarda kayıyorduk. Ayak ucunda kayboluyordu ışık. Zaferin bir ucu sen, bir ucu gruptu. Yükseliyordu Arafatlılardan. Mustafa Kemal adlı ordu. Bir vatan şahlanmıştı balam. Devir tarihe hükmeden devir gibiydi. Bu millet ölür müydü hiç? Bak sanki gazinin gözlerinde ölmekle yaşamak bir gibiydi. Mustafa Kemal'in nabzı, top sesleri Mehmetçiğin nabzıyla birleşip bütünleşerek atıyordu.
İşte ilk görünüşün Mustafa Kemal. Kaderin adamı der sana düşmanların. Yeniden yazıldı gökyüzüne. Demir ellerinle kocaman yarın. ...26 Nisan 1915 sabahı... ...Arıburnu yöresinde gelen top seslerini duyan Mustafa Kemal... ...karaya çıkan düşman 8 taburdan çok... ...Mustafa Kemal'in komutasında 57. Kahraman Alay'dan başka belirli güç yok... ...kendi en önde aldı... ...57. Alay'ın ardına... ...vurdu çok boynuna... İşte yurdunu savunurken ölenler, bırakmış yaşamasını, toprağa, güzelim toprağa, inerler görülmeden hep, dağlardan ovaya, ovalardan yeni yeşeren yaprağa hep. İşte yurdunu savunurken ölenler, girerler dalgalana dalgalana, bayrağa hep.